Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh či čang met khua, ƀăm dŏn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang ră lĕ hưn dah kơ čih čang la dap ngư Tây Nguyên drei, ƀôn sang drei. Mrâo ñu đăng đĭ hlăm êma hrơi êgao anai đôč. Snăn cựu Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Đình Bin lại công khai kêu gọi thay đổi thể chế đa đảng đa nguyên. Snăn drei ƀuh anŭn jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Mơ̆ng hrơi Nguyễn Phú Trọng djai anŭn truh kơ anai jing ñu ƀuh msĕ si lŏn ala dap ngư ñu ƀu hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Lu pô soh hlăm hơdră êlan kơ tơlơi ƀơ̆ng ngăn sun. Ñu ƀơ̆ng ngăn sun anŭn jing tơlơi hơdip phung kơnuk kơna Cộng sản anŭn tui si Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Anŭn yơh ih kơi dŏ ñu pia anŭn Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Đình Bin anai. Ñu iâu thư kơ Quốc hội hăm Tô Lâm. Brei lŏn ala dap ngư Tây Nguyên ñu pia đổi thể chế, mlih hlăm đảng ñu. Hlăm anai ñu đa đảng, đa nguyên có nghĩa là tư bản, ñu nao hlăm êlan tư bản. Tơdah kơnuk kơna Cộng sản anai ñu nao êlan tư bản, ñu hmâo êlan, ñu hmâo ih hơdră tơlơi hơdip ñu pô. Tơdah ñu ƀu mŭt ôh, ñu pia đa đảng, đa nguyên, ñu pia leh anŭn đổi thể chế anŭn, ñu srăng tlưh, sụp đổ. Snăn yơh Mi Prăng nao ti ala čar dap ngư phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ti Hà Nội. Arăng cảnh báo leh. Ñu mơ̆ ñu pia anŭn Việt Nam anai ñu pia ô nhiễm khí hậu. Kăn brei ngă, ñu pia ngă làm sạch. Snăn cảnh báo anŭn dŭm thŭn leh. Truh anai. Anai hĭn ñu pia anŭn hmâo tơlơi truh ti ala ñu pia Phú Thọ, ti anăp lĕ ala ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mrâo anai hĭn msĕ si sa boh dêh ñu pia xe tải đuaĭ nao hlăm êlan jăk jĭn. Snăn yơh jing truh lĕ kơ kơban anŭn, dŏ anăn kơban anŭn kâo ka thâo mơ̆n. Msĕ si kơban anŭn tlưh anŭn jing dêh anŭn lŏ tăp kŏ ƀơi dêh ia anai yơh. Leh lu dêh mơkăn, hrơi mơ̆ng anăp dêh lŏ. Leh dêh tui tlôn, tăt tlôn anai jing nao nang đôč, tơ nao ruăt srăng lĕ mơ̆n. Snăn anai mơ̆ng anŭn drei ƀuh Aê Diê bi rai kơnuk kơna hơdră hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei ƀuh hiện tượng ñu hmâo dua hiện tượng. Snăn hiện tượng ñu pia anŭn lu ayŏng adơi ñu ƀuh ti anôk Bình Dương. Ti anôk Bình Dương, dŏng ñu pia Bình Dương anŭn, kơ tơlơi dŏ kơnuk kơna ñu pia anŭn Cộng sản Việt Nam drei ƀuh ñu Bình Dương anai ñu laĭ ơn lệnh xuất hiện đám mây kỳ lạ tại Bình Dương chưa từng thấy, ka tơm ƀuh ôh jing. Leh anŭn xuất hiện đám mây như sóng thần khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh trước bão số 3. Hlâo dih. Anai lĕ bão anai pia anŭn Yagi. Snăn yơh, drei ƀuh pưk sang mơnơ̆ng mơnuă dêh dâo ƀu hmâo dôk lŏ ôh. Si ngă anai, leh ih ƀuh anai si ngă, čŏk ama hia kơ amĭ. Yua dah lu pô đôm nợ. Si ngă tơlơi anai hơdră anai êlan anai kơnuk kơna ñu pap brei mơ̆ hĕ, ñu jam mơ̆ nợ anai hĕ. Ñu ƀu hmâo ôh. Drei ƀuh leh thŭn dih thŭn hlâo, Trung Quốc, mrâo anai mơ̆n mơ̆, ăt ia lip mơ̆. Ñu pia anŭn anôk thủy điện ñu anŭn, thủy điện prŏng snăk. Anôk thủy điện kơnuk kơna phung Trung Quốc anŭn. Đập Tam Hiệp ñu laĭ anŭn. Snăn anai kơnuk kơna Cộng sản anai hĭn ih ƀuh ñu pia anŭn bão Yagi anai. Drei ƀu thâo krăl ôh ih mơ̆ng hơdră êlan kơnuk, hơdră êlan kơ Aê Diê dưm dap brei, drei ƀu thâo krăl ôh. Snăn čang brei čih čang ƀôn sang drei thâo hơdră êlan anŭn. Leh anŭn huĭ mpŭ mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu. Čang brei ñu brei tơlơi đăp ênang kơ drei. Drei ka thâo krăl ôh ti ala dap ngư Tây Nguyên srăng hmâo tơlơi truh. Ti anăp anai drei ka thâo krăl ôh yua dah arăng lu gưl leh, arăng ƀuh, lu gưl leh arăng thâo ti ala Tây Nguyên drei mơkei lŏn. Tơlơi mơkei lŏn anŭn lu ayŏng adơi drei đưm đă ti ñu laĭ anôk thŭn 1975. Lŏn pư̆ čư̆ mơkei thŭn anai, truh thŭn adih anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao blah. Ti ala dap ngư Tây Nguyên drei djai mơai. Snăn mơ̆ ñu pia dấu hiệu, đây là một dấu hiệu. Brơi đuaĭ kơbưi ƀiă tơ anŭn. Đuaĭ kơbưi anŭn tơ anŏ drơi nao. Drơi mơnŏ nao ôh. Drơi đuaĭ kơbưi ƀiă hlăm tơlơi sŏ mrŏ. Drơi kơnơ̆ng mă tŭ Aê Diê. Laih wah lač, janh janh brơi Aê Diê pŏk êlan kơ tơlơi ñu pia sống sót. Yuan pia. Drơi ƀu thâo krăl ôh. Ênuk anai drơi lĕ đăp ênang, đăp ênang, drơi ƀu thâo krăl ôh, tơ anăp anai si ñu jing. Snăn yăm ta tơlơi truh, tơ anăp anai jăm brơi jih, drơi ƀuôn sang drơi đaŏ kơ Aê Diê, kơnang kơ Aê Diê, laih anŭn huĭ mpŭ kơ Aê Diê, čang brơi Aê Diê, ñu brơi anŭn tơlơi truh, čang mâo drơi dưi găn gao. Yuan pia anŭn, chúng ta mong muốn, Yuan pia anŭn, cái sự ập đến, ví dụ là bão hay là gì gì đó Yuan pia. Để ñu pia anŭn, msĕ si ñu pia được sống sót. Tlaih. Snăn hmei tơ anai jing ƀuh tơlơi truh ti ala dăp ngư Tây Nguyên anŭn lu mta. Ƀiădah ƀuôn sang drơi khăng mă ai hlăm ai kơdê tơlơi mĭn tui si ñu čih. Kơ ƀuh hlăm Yôhan kơdrêč 8. Kơ ƀuh ñu čih kơ drơi tơlơi yôm phăn snăk. Snăn brơi ƀuôn sang drơi anŭn thâo kơ mta ya, mta tơlơi truh ti lŏn ala. Bi hmô anŭn tơlơi Yuan ñu dơi, snei ñu dơi ñu laĭ. Một con sâu bỏ rầu canh ñu laĭ ảnh hưởng tất cả. Một con ngựa bị đau, một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Kơ ñu čang laĭ. Tơlơi kơnuk kơna soh hlăm hơdră tơlơi phiăn Mi. Yua dah kơnuk kơna vi phạm, ñu pia anŭn trắng trợn về tôn giáo, về nhân quyền, về quyền con người. Ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo akâo tơlơi pap ôh, ƀu hmâo ñen tơlơi soh ôh tui si bà Phương Thu Hằng. Bà Thu Hằng anŭn. Phạm Thu Hằng. Si ñu laĭ, ñu laĭ kơnuk quốc tế, laĭ kơ ñu, tơlơi đaŏ không rõ ràng, không minh bạch. Kơ ƀuh mơ̆, vi phạm anŭn, anŭn drơi ƀuh. Snăn ih đăm laĭ ôh, ih đăm hmư̆ ôh kơnuk kơna Cộng sản ñu laĭ tăn si ñu laĭ. Ñu laĭ tăn, hmei đối tác hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn hmei mă bruă ƀơ̆ ƀrư̆, laih anŭn đĭ kơjar. Yăm nơ̆ng mta ñu soh, ñu mĭn anŭn ñu ƀu hmâo arăng mâo ngă kơ ñu ôh, ih lăng tơm hră ñu pia ñu čih hlăm Kôlôse kơdrêč 3 êlan 25. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih thế này: Nếu anh chị em không tận tâm, Chúa sẽ báo trả, Ngài không hề thiên vị. Ñu mâo bản dịch thêm thế. Ai làm điều sai trái sẽ phải bị báo trả tùy theo điều sai trái mình đã làm, không thiên vị ai cả. Bản dịch 2010. Snăn drơi ƀuh, hlăm čih čang drơi bruă drơi ngă, ih ƀuh ră ih mâo ayŏng, mâo adơi, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lĕ găp ñu, hlăm Mi, hlăm Prang anŭn. Ih đăm ñu ôh. Soh ôn ôn nao, soh kơbao kơbao, djŏ kơbao kơbao dŏ. Sĭt soh ôn ôn nao, soh kơbao kơbao dŏ. Tơdah ôn ñu soh, arăng mă ôn. Tơ kơbao ñu djŏ, kơ ñu kơbao ñu dŏ, wĭt. Snăn ñu čih hlăm Yôhan kơ ƀuh kơdrêč 8, êlan 8 hă, kŏn, ñu čih hlăm čih čang tơlơi soh drơi anŭn. Drơi đăm anŭn ôh. Đăm laĭ ôh drơi anŭn, ƀu drơi ngê, drơi anŭn, drơi laĭ tăn, ƀu hmâo ôh, drơi ƀu hmâo ngă mta sa tơlơi soh ôh. Êlan 31, êlan 33 čih tui anai, čih tui anai, kâo laĭ đŏk kơ rah pơlŏ. Họ nói chúng tôi là dòng dõi Abraham, không bao giờ làm nô lệ ai. Sao thầy nói chúng tôi được giải thoát? Snăn mơ̆ tơkŏ anai ñu čih êlan 31, Chúa Giêsu hỏi, Chúa Giêsu nói với dân chúng là những người tin Ngài: Nếu các con tiếp tục vâng lời ta, các con mới thật là môn đệ ta. Các con sẽ biết chân lý và chân lý sẽ giải cứu các con. Snăn ñu trả lời như vậy. Họ nói chúng tôi là dòng dõi Abraham, không bao giờ làm nô lệ ai. Sao Thầy nói chúng tôi được giải thoát, ñu ƀu thâo ôh. Hlăm mơ̆, snăn mơ̆ anăk Đêga drei. Jih jang ƀuôn sang drei lač čăn. Hmei jing con dân Cộng sản Việt Nam, công dân Việt Nam. Ih lač hmei, ih lač hmei anăn čang bi mtlaih hmei. Hmei amâo mâo ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh ñu lač. Hmei jing anak ƀuôn sang Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu thâo ôh. Sa čô êkei dôk mô̆, dôk mbĭt hăng kơhma ñu. Ƀiădah kơhma ñu lač lăm jih jang dram gơnam anei jing anŏ ih. Ih čang nao bruă anei nao, bruă anăn nao. Ñu ƀu thâo ôh sự ràng buộc. Kơhma ñu gưt gai ñu. Tơl hruê ñu trŭn hơjăn, ñu dôk hơjăn, anăn kơh ñu mâo klei êngiê khual hơjăn. Ñu čih êlan 35. Thân phận nô lệ rất bấp bênh ñu lĕ. Tạm bợ khác hẳn địa vị vững vàng của con cái trong gia đình. Sĭt ñu lač. Phung ñu pia anăn ñu pia Yuăn pia si ngă, ñu pia anăn Yuăn pia anăn phung nao ngă ană sai djam arăng, phung dôk mbĭt hăng arăng, dôk rao dram ta ñu pia anăn, ñu pia si Yuăn pia ñu pia anăn. Ñu pia anăn phung si đe pia hlŭn. Yuăn pia hlŭn mơh ñu pia. Ñu kĭn anei. Snăn ñu pia nội trợ anei dih anăn, ñu ngă. Ƀiădah ông chủ ñu cư xử đối xử ñu mthê hăng anak ñu hăng pô anăn. Snăn mơh drei. Drei lač êngiê leh. Ƀiădah kơnuk kơna ñu amâo mâo ƀuh êngiê ôh, ñu đối xử ih, ñu cư xử ih mthê hăng phung Yuăn ñu. Snăn yơh, brei ih dlăng. Brei drei ƀuh klei kơnuk kơna ñu ngă, čang brei drei Đêga drei čang mâo klei khul hơjăn hdĭp. Đăm hdĭp tŭm kơnuk kơna cộng sản ôh. Ih đăm hdĭp ôh hăng kơhma ih. Tơdah ih čang thoải mái Yuăn pia, čang ih mâo klei êngiê khul hơjăn, ih kơnơ̆ng ih trŭn hơjăn đôč. Klei trŭn hơjăn anei djŏ ih nư̆ ôh. Ñu mâo klei bi tăng, mâo klei bi ăl, mâo klei ñu pia anăn blŭ kđi, mâo klei ba kđi, mâo klei thua, mâo klei thắng. Snăn mông či leh. Jrai New Free, alum kơkuh jih jang, sa blư̆ lŏ, bơni lač jăk lu.